Mondolina on·gipa a·ako weneko on·e re·baemingna neng·jok. Dal·mancha·a kilometer 3-rangna batnokon area-an. Da·ode bigako hisabode bata bigan ong·najok, ukoda ijajokniba chinga da·o wenbaani gitade, kon·e wenbaora da·o paksamsade dongkonga. Indiba kilometer 3-rangni gita chinga somoikode man·jok aro. Dake da·o bol salkimo chinga neng·takatenga neng·ani gimin. Ia pagiparang gisik nangemna sal ding·oba bisong gue ge·rimenga ia, nibo gue ge·enga ia. Chawari angoba nikainoba, maibaniko. Nangjoken. Silgaode nikainoba. Ida angni mobile-onikode nikjawa. Na·songni mobile-oniko nikaigen. Attamo knalorang ken. Ian Kantolbarini katigisi. Biko Dhananjay Basumatary minga. Aro A·chikni gitade biko Dominic Sangma minga. Indiba Bororangde biko Dhananjay Basumatary ineha ha·ia aro okama. Angaba inan interview ra·gita agana. Da·o ia gue ge·giparangan pilak nan Father Isolo bi·chakna patikana. Aro ia gue gimikan namkana. Chingba chigijangrang da·alo ge·engjok. Sal ding·ako chakeba ia gimik manderangan oksi cha·siba. Channel-ko. Ia channel-ko nibo ni. Ia channel-ko nibo aro subscribe ka·na gualnabe. De, pilakko mitela. De, mitela. De, miteljok, gimikkon miteljok. Ia gue ge·emna, neng·ana, neng·takenga, neng·bibia da·ning sal dakpile rakajama, aiyo. Bilongen raka. Oe. Hello. Ia ta·bolchu bagan ong·a. Ta·bolchu bagan bang·a. Ta·bolchu haida be·en dakgnokkon. Dakeming ia burung bario sila maiko agangen aiao. Manderang gue gisik nangemna gue ge·mancha·enga. Ia gue ge·giparangko anga kisa na·songna piniketna. Ia ma·giparangba gue ge·enga ia nibo. Bilongen sal rakoba bisong gue ge·enga. An·tangni nokdangna gue ge·a gita ge·enga. Una bateba bimchibe ka·enga da·nang. Aiao, Isol patichina ma·giparangna, gong·e ge·giparangna. Ia nibo, iarangba ge·enga. Ia ta·bolchu baganrangba ge·enga, pagiparangba ge·tokenga. Manderangko chone chone nikataijok, chel·achikode. Rikrurue ka·naba neng·jok bura mande. Neng·a aro salara bilongen raka. Jibongbo ia gue ge·gipa manderangna Isol ka·sachakchina aro uamangni nokdangna patichina. Ia pagiparangni saksa kudal ripeeming da jakpa ripribatenga. Ia gue ge·mangiparang ong·a. Diba burungrang dongkuenga. Burungrangko on·na nanggen. Ia ma·gipa saksa gue chile ra·bako chone mingna nikatenga. Gue ge·eming Sal rakana neng·takenga. Pagipa saksade an·tangni kudalko gario gatengjok. Guiba chararang rongtokjajok. Giman tokahajok. Awa chi buningo donggiparang ge·tokengakon bangkirangko. Rimna guide no chara ra·bagiparangde gimanahajok. Neming mitamrangde gario gadoimingna dongengjok. Neming charangde ringkujakon? Ringkuja, ringkuja. Ringkuja. Chaba dongana, ochi cha rita ringgen. Cha ringemingnasa re·tokgen. Bilongen compound-de dal·mancha·a. Ia guigipa bari iano chipimna gue ge·na man·jokode bilongen choligenchim choliade. Indiba iarangko ge·naba ramram katta ong·ja. Ge·aha, bilongen ge·aha. Badita ritcha pangkon ge·jokming. Badita hajalkon ge·jokming. Amba ma·sikuja, nikaba nikkuja. Iano ambi saksa chi ka·sinako sualenga. Chi ka·sinako sualenga ambi saksa. Skangode chi ka·sina ine aganode sanggiko katipgipanikosa wikbokimina on·aming. Da·ode chiakolnikoha, chi gittangkoha ringtokarongjok. Procharok. Baita pang ong·jokai gue ge·a? Angaba toktarkode ma·sija, indakoba maximum 500-de batgen. 500 batgen. Oh. Bolong gitokni 300 bataba ra·banenga. Aro una skangba 200-de batgenkon. 250-rangba 300-rang gapegen. Haida anga chanchia 600-rang gapgen imna. 600-rang gapgen. Ina batsusu dake nikonga ande. Diming ia bilside ianon da·on da·salan gue ge·ako dontonggnokma? Ma mikkang antirangba ge·dapna chanchikonga? Uade maibarangsa ma pangchakenok. Sao. Parish Council-ni dilgiparangsa. Bisong dakdilangko angode aro ge·angkugen. Aro mingsara ian manderang on·gen on·jagen gue bi·sarangko. Sade ian. Manderangde on·na nanggiparangde on·de on·tokjok. Aro da·oba haida on·kunaba donga, ukode ha·ija. Mitamrangde sokbakuja. Aro mitamrangde ha·ija, gue ge·enganiba. Ia Kala Ajarni katigisi da·o chi ringna am·enga. Basingo chi dongjajokkon. Chi dongjajok. Neng·jok da·nang. Namen chi da·o ding·ani gimin gimikan chi gitok ra·na. Gue pang dongjajok, manderang cha ringna re·bachokbojok. De, na·songkoba miteljok.